siang. Kalau boleh tahu nama Ibu siapa? Ibu Siva. Baik Ibu Siva, apa yang Ibu rasakan saat ini? Ini tuh saya sesak nafas, kadang mual juga, sama batuk berdahak. Terus kalau batuk juga tidak sendiri. Baik Ibu, karena Ibu batuk dan ada dahaknya, saya akan mengajarkan latihan batuk efektif ya Bu. Tujuannya untuk memudahkan Ibu mengeluarkan dahak dan Ibu tidak sesak nafas lagi. Tindakannya akan dilakukan selama 10 menit ya Bu. Tepatnya di tempat tidur saja, nanti saya akan membantu Ibu untuk duduk. Baik Ibu, kita mulai latihan batuk efektif ya Bu. Apakah Ibu bersedia? Sekarang Ibu ikuti saya ya Bu. Pertama-tama Ibu tarik nafas ya Bu. Dilakukan selama 4-5 kali ya Bu. Lalu Ibu tarik nafas dan tahan 1-2 detik ya Bu. Selanjutnya angkat bahu Ibu, lalu longgarkan dada dan serta batukan dengan kuat. Sudah ya Bu, saya ajarkan batuk efektifnya. Apakah Ibu sudah mengerti? Mengerti sus. Baik Bu, bagaimana perasaan Ibu sekarang? Alhamdulillah ya Bu, Ibu sudah lega dan dahaknya tadi sudah keluar. Alhamdulillah ya Bu, Ibu sudah bisa melakukan batuk efektif. Ibu dapat melakukannya lagi nanti sore supaya dahak Ibu cepat keluar dan Ibu tidak sesak lagi, supaya Ibu bisa cepat pulih ya Bu. Baik Ibu, karena saya sudah selesai melakukan tindakannya, saya akan pergi dulu ya Bu. Saya sudahi, terima kasih atas kerjasamanya. Assalamualaikum Bu.